Manipuri wari pambi senena tabiriba pumnamakpu amuh hana taram noksari ngasidi mayamgidamaktani haiduna English writer novelist Leonard Merrickki wari masa ama puduna laksari wari masa sigi mamingna Paris miyamgi wayel hairiba wari masa sigi ahanba sarukni masi amuk ngaihak taminaduna awa pothaminarasi ningsing ningai oiraba sahi amagi olang tha amadani akaknaba tang adumakti pallubagi maru oidre Robicon amadi Queen Card kaubanaha ani khakna Medi Moiselle Brute kaubi suman ngai oina fazabi drama yaubi nupi amakhakpu pamjarure Robicon amasung Queen Card matamadugi fagi haiba drama yauba pumnamaktagi khwaidagi athoiba fagi haiba misak ani oirami aduga hairibi nupi aduga makhoi ahumukse Theater Supreme haiba drama kanglup adugi member ngaktani Robicon aduki matik miyamna pamjaba drama gi fagi haiba nupa amani madudi mahakna lilada mahakna sanagadaba role do khangnadringai wahai ama fawba masindagi thorakringaida mabu ubadada mipum khudingmak pungning tingba makhai nokpajani amaromda Queen Card chu asuki matik miyamna yaba fagi haiba nupa amani madudi mahakna walan amata ngangduna ngaihaktang tuminna laithokpada mayam pumnamak fara onduna nokani sinpham tinarubadagi ahenba tanabada karak yengsinabagi mawong manungda lainaragasu makoi luna sana tinaba marup anini madugi mathakta makoi animak nupi amakhaktada pamjaduna koinariba maselni tawbadi mathakta pankraba sakhenbi nupi aduna masa mau phaba noi penba Robicon busu ayabu utpa loinana mayang kangkraba Queen Card busu nungsiba utpa amasu yaba utpadagini haibada singnaningai lairoi nupi asina makoi animakpu chap manaba miyengde yenglammi aduga chap manana nungsiba ulammi adubu makoi animakna mahakpu luhongnaba kanna taksilaklabada khangba ngamakdraduna mahakna wasaktuna hairakhi fare nakhoi anigi marakta karambana henna haiba lila yauba misakno haibado yenglage aduga henna haiba mahaktuga aiga luhongani tasengbadi drama gi stage te lila yauriba kanamatana natragana henna khang hairaba aran ahui yengsilba press ki critic amatana Robicon amasung Queen Card anigi marakta karambana afaba ahaiba drama yaubno haibado aduk thuna haiba ngamgadaba natte wafamase sakhenbi Suzanne Brutena luhongbado kharaga henna sangna yaithoknanaba haijinbani pambai leitraduna Robicon matat oiba haida mangonda hangjarami wafamasibu karamna warepna gadauribano Suzanne kanana haiba wada nang yagadawribano mipairapna Queen Card nasu hangakki wafamasida karamna asumba khanggadawribano kanana asumbado fangnanaba wayel mapu oigani Suzanne na pungning chetna hairami Paris ki miyamna wayel mapu oigani aikhoi pumnamak miyamgi manaini miyamgi wa aina laugani Suzanne asuki matik fazabi siada yekpa laigumna fazabi nupi amani aduna wafamase mahakna asuki matik thoina haiba ngamlibani natragadi mahakna aduk napal tauba ngamlamloidawani maraibak thiraba Queen Card to ninghanarami adubu kari tausige khanjarami Suzanne gi wangangase yamna napal tauna ngangibani hairibasimak Robicon su khanglammi amaromda miyam pumnamakna fagi haiba makhoi animakpusu pamjaribani kana amatana amagi misang changnaroi maram aduna makhoi nigi marakta karambana hena faba lila yauba mi amano haibado khandokpa sungam ngammoi aduna Paris miyamgi wayel ngaiba hayusimakti wafamase matam kaktana yaithokpa haibani Queen Card ti mafamda wafamase laikhai tanaba honaba haibasida pambai amata leiramde haibase Robicon gi mafamdasu amhani mamai thangda makoi sahi gi oina khara sangna fanggadaba suti adugi mangoinana
नुमित निनी हुमनीदा ngairaba matamda nongma makoina pamjaba kopi thakpam hotel amada phaminaringaida Robin Con na Queen Card ta hodokhi aikoi wafam ase laikhai tananaba yamna nungsinana marup mapang oibagi wakhalonda khanaminasi surup machai sima thakpiyu adom su lila yauba mi amani maram aduna adom gi pungningda adomna aingondagi hena phaba lilaroi amani haina khanjaramgani aisu adom gumna lila yauba mi amani aduna ai isana su aina adomdagi hena phaba lilaroi amani haina khanjaribani haijaribase atopa hiramgi wa nachade chumnagi lila drama da ekoina tawjaba ekoigi wangang sangang lisa sajat miyamu nokhanna ba honabada tawjariba pumnamakki wafamgi matangdani mahana makha tarai aikoisu malemgi mi amamamni aduna aikoina sangkraba matamasida lila drama yauduna aikoina uchaiba lila drama singasida ayengba pumnamakku pelhanana ba honajaribani adubu aikoinigi punsi lomdriba fauba aikoinigi marakta karambana hena phaba lila roino haibado isa isana khangnadana sikiba haibasimak tasengnamak yamna noknaningai oiba wafamni aduna hauji aikoina khanba yaba haibase phagigi misak ama oina lila kumbagi mahutta atai atopa khara hena singlemba role hero oinabu oire natraga amabu atopa amabu oire maikai adomda sangdamnaduna yengnarasi maduda hena mai pakpaduna aikoinigi marakta hena faba lilaroini haina khanarasi wafam ase mahangna hodokpagi maramdi mausana Queen Card se yengbada masuta daba maring marangba mi ama oina ui magumba amana hero oina lila kumbada sungpak pakcharoi haina khalami Queen Card nasu hairaklami fare madumak taurasi mahangna sumna hairabanina hero ama oina lilagi warida awa ana kaya thengnarakani masayamna noiba Robin Con gumba amana awaba sabada sungpak pakcharoi aduna hero sargadi mana manba sungam ngamaroi sini Robin Con na makha tarai mi amana mai pakpa haibase akhanaba hiram amatangda mai pakadabani aduna kanagumba lilaroi amana mana kumkhiba role aduda mapunsi chuppa kummaga magi punsi adum loisinkiba tabani aina aigi ngalingai punsigi sarukta lila drama da fataba mi sabada maming chatkiba oiragadi punsi chuppagi oina lila drama da fataba mi saduna aigi lilagi punsi ado loisingadabani maramdi aina atopa sakta mama sarubada mai pakpa sungam ngamaroi amaronda aina phagi haiba mi ama oiduna lila drama da phagi gi lilaroi ama oina thokluragadi matung tarakpada ai phagi gi lilaroi nataba ama saruba yararoi Queen Card nasu makha tarai wafam do asumbani adu oiragadi adongi mot matungina kari tawbuna fagani khanbi bage Robin Con na wakhalgi ipak amada tawbagum tawrami aduga hairai aikoi isana apamba matung ina stage da kumba yadaba maramna aikoina madugi tanja amadi thiba tai Queen Card nasu khudakta hairai lanai oina tawrasi haibro madusu afaba wafamni adubu aikoina lanai oina tawrabadi Paris ki miyamna karamna wayel mapu oibiba yagadawribano laibakna masak khangdaba lanai gi oiba theater kangup amagi wayel mapu praja miyamna oiba yaroi Robin Con na murum soladuna hairai madumak aikoigi thorang asida yekhai thingairiba achauba posak ama oiribani Robin Con amadi Queen Card makhoi anina sak chamangi yudo yamna wakhal tawna hotel aduda thaktuna leiringai matam aduda mi pumna mangna makhoina famliba table adugi maikairomda loina yengnaraklami asat awak pumna magna makhoi anibu ubada makhoi se kayagi matik phagi haibano makhoina mipum khudingmak punokhalli haibana singba pangangang nei adubu hainariba mipum khudingmak nadi miyambu nokhalliba makhoi anigi thamoida leiriba nungnangba adugi matangdadi amata khangbiramde mamai thangdadi Queen Card na nungsa mapi ama holaga hairai hauji aikoina tawgadawbase karino Robin Con su samamnaraduna anoiba mareng jumdo hairaptang supchinbagum tawrami makhoi ani asigi asuki matik wakhalda lupsin khre madudi kanagumba lambi satpa nupa amana makhoigi manakta yamna nakna sangsilaklaga
मखोइबु हौजिक फाउबा इकाई खुमनबा उत्तुना लेप्तुना लैरी हाइबदो खंगलमदे नुपा असे मरेप वांगबा मसा मऊ फबा अमुबा मसुगी फिजुअल सेल्फ मिसक अमनी मथंगी मिकुप्ता मसादा थौना अमा लाक्लदुना मांगलोमदा खोंथांग अमा अनि थांजिलक्लगा हाइरई थोइदोक हेंदोकना इकाई खुमनजरिबा अनिमक आई अदोम सिंगी मफमदा अदोमगी सिनफमगा मरी लेनाबा पौता खरा लौजगे हाइजरी मदुगी दमक्ता ngaक्पियु यामना यामबमक नत्रगसु मदुगी अवामन अदुसु कचगे खंजरी अदोमना याबिरगदी वाफम असिगी मतंगदा आई खरदंग संदोकना हाइजगे मागी वादो ताबदा रोबिन कोन हाइरई इकाई खुमनजरिबा हौजिकमक्ति अखोय असे अखोयगी ओइबा अखोयगी ख्वाइदगी नौबा पार्ट अमगी दमक याम थना खनजरी यारगदी अतई अतोप मतम अमदा अखोयगी पुंगनिंग अदोमगी मफम थिंगिनजनबा होनजगे हौजिकमक्कीदी अखोयबु ngaक्पियु नौना लाक्लिबा मी अदुना अनम कन्ना हाइरखी अंथोकपनी हौजिकसिमक तौदबा यादबा हाइबदो अइंगोंदा थोक्लरे आई इसामक्सु आई ख्वाइदगी नौबा पार्ट अमगी दमक खंजरगा हाइजरिबनी आईगी पार्ट असिमक्ति सुपनगी वांगांगबगी पार्ट खक्तनी मदुदंग नत्रगदी सांख्रबा सही कुनसे आईगी तौजफम थोकपा पार्ट अदुदी आई माई पाकना तौजरक्लबनी मागी वादो ताबदा क्वीन कार्डना ममित सुक्तोक्तुना हाइरमी करी हाइबा अदोम सांख्रबा सही कुनसे थोइदोक हेंदोकपा लीलारोय अमा ओइना लीला यावरक्ले हाइबा नौना लाक्लिबा सखंगदबा नुपादुना मपुकनिंग नुंगसुक नुंगजानना हाइरई मदु नचदे इकाई खुमनजरिबा अइना हाइजरिबा से सिनी अइना सांख्रबा मतमसे लैबाकी आइन गी थोंगदा सरकार गी ओइना मी हाटपगी सिनफमदा थबक तौजरकपनी हौजिक आई सिनफम अदुदगी तोक्चरे हौजिकसी अइना तौजरुबा थबक अदुगी अवाबा नुंगाइतबा अमदी अकीबसिंग अदुगी मतंगदा वा ngangjagadauri लीलागी फागी हाइबा मखोई अनी अदो नौना लाक्लिबा मिसक्तुदा अकी तुजुंगबगा लोइनना मुन्ना येंगदुना लैरम्मी नुंसा मंगाना यैदुना ममी तारिबा मफम अदो उबदा मखोई अनीगी मियेंगदा मिहाट पुंगदुमक मखोईगी ममांगदा लैरबोय खल्लुरे सखंगदबा नुपादुना मखा तारई आई जेक रोस हाइबा नुपादुनी अइना मियाम तिनबदा वा ngangbagi थबकसे चांगेंग अमा ओइना मथंगी सयोलदा एपी विलेज हाउस बॉयज हाइबा मफम अदुदा तौजगदौरिबनी अदुबु ममांगदा की अखंग हाइबदो अमत्ता पोखिदबा अइंगोंदा नकोई लीलारोइसिंगना हाइनबा मियाम ममांग थोक्लगा वा ngangbा कीबा पोकपा हाइबा अकीबदो अइंगोंदा फाउरे खल्लुने मसे अंगकपा नतबरा अइना इसा इथनता स्टेजदा कादुना वा ngangnaba tamjabada aigi khong khut kautthokpa ingam ngamdabagum ama poi makhoise aina kadaida thamgadage haibado khangde hanadi aina aigi khong khut ining ningsingamdabani samna hairabada laibaki mihatpa ama oina aigi pukningna aina hatkadoriba mi adugi makoktudang aigi mina ukhi fare maduna madu oikrasanu adong khoina sanbiduna मिया ममांगदा वा ngangbा मतमदा आइगी फिरेप खोंग खुद करमना थमगदगे हाइबा अदुदंग ताकपियु सुमनगी परा अमखक्तंग ताकपिरगसु याबा याई पुमनमक असे मुन्ना तारगा रोबिन कोना हाइरई ngayhaktang fambiyu aduga aina wahang amasu hangjage adomna adomgi office ki oiba sinpham ado karigi thadok pibano rocks na khumlai maramdi aina asumbado khanglakle आई मीबु मसा हालगा पीबा सैराक असे याजनिंग्रे तसेंगबदे मसे अचौबा अरानबा अमनी मसे अथुबा मतमदा मुथतकदबनी रोबिन कोन हाइरई ओ नंगी असुम अरान खनबा ngambagi wakalda singnaba yaningbaba pokle haiba rocks na thuna kumai hoi madumakni wafam ase taraga robin kono makatana hangai fare adu oirabadi nangna ngangadoriba wangang aduda drama gi oiba phajakraba wangang wahai pareng amadi mayaurani kari karino nangna ngangadoriba wa aduda yahongadoriba singasibo rocks na kumai wangang aduda aigi angang oiringai punsiwari aigi naha oirakpagi phibam ka hena lairaba maduna maram oibadagi sarkar gi mihatpa phangsi tawbagi sinpham asida aina sangakpa mihatpa ma oina aina thengnakiba thodok kaya aroibada aigi pukningda
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯕ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ, ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯟꯊꯒꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯕ ihul aduna nungsa sor honba phawbu kaugani mase hairaga magi khutchaw aduna table mathakta asukki matik kanna thilami madudi chawkri da tumina famliba queen card phawba konthagadawrami maramdi mahakna magi marup oiriba aduga magi lamba su oiriba Robin Kongi pukninggi mayai kabado khangu urami mathangda Robin Konna rocks ta khangai hairai epebele South Boys hairibongfo maduda nangbu miyamna masak khangabra hoi aigi mingbudi khangi rocks na khumai Robin Konna makhata na hairai aina haijiribase nangbu tasengna mafam adugi misinga masak khangabra haibanida natraga nanga khangna chanaba mi mafam aduda laibra haibani rocks na adugi budi mafam aduda aiga khangazaba kanagumba amata laite aibu kanamatana masak khangoi adubu wahang ado hangbiribagi maramasibu karigi oibirabano Robin Konna aina amuka hangjaribasini mafam aduda nangbu khangba mi amata laitabra Roxna mafam aduda aibu khangba kanamata laite haina aina khanjai fare adomna mafam aduda wa ngangluba matamda madugi mamaldi kayam pibirakani Roxna aina ngangjagadoribo holado yamna pi aduna mamalado yamna hongi chaurakpada franksani yankhai mukti makhoina piraba yai adubu wahang ase adomna karigi hangbibano Robin Konna makhata rai haujikna nangse miya mamangda thoktuna wa ngangbadi lairadana nasadu da samamnaba poklaba samna hairabada nangna nangi wa ngangbagi thoramado yeithoklage sinatra Roxna khumai hoi adomna takpiribado ai yazai adubu adomna karigidamakta wafam ase thambiribano ai mado karigidamakta haibado haigani pungning changna tabiyu fare nangi nahut sinna wado ai ngangjarage aduga nangonda frank samnga amagasu pijarage wafam ase Robin Konna yamna thawa yauksina hairakpani mado tabado Rox to ingak ngaklami aduga ngaihaktang diwa makhata thadana leptuna leirami maduda Robin Konna hairai aina pige hairiba sanpham ase yamde haina khanbro samamnaraba Rox tuna hairai ai adonna haibiribase karino haiba bab tadre Robin Konna makhata rai tasengna hairagadi ai fagi tauba misak amagi part lila kumbagi mahutta khara hena singleyamba part amada sukumge haina khanjaba lai nangi nahut sina aina nang saraga wangang baduni aina pamjari base mathangi numita nang karigi wangang dabano haiduna miyamna hanglaklagasu train phangaudre natraga masanga mudre haina haiba yaba maram kaya ama laigani nangi nahut sindu aina nang saraga wangang khre haibado nang khangdabadawna taw madudagi thorakpa afafatta pumnamak aina pugani kari hainingi aina haibase yarabra Roxna mathanatana murum murum sonbagum tawi aina phangadauba senpham madudagidi mana pige haibasina saru ani hena phanglani ne Robin Konna ngaingamdana hairai thabak ase khajik khara oiraudori paujilche phongba khudingmakna aina tawkiba phagi adugi wari ase soidana phongnarakani Paris ki miyamna aina Jack Rox haiba sarkar gi mihat pado saduna wangang khre aigi wangang ado tabada asuki matik kinaba amadi nungai tabadagi babok khudingmakki I ado fawba phamjin ki hainarakani asigumba nang sarga aina ngangbo wangang ase tahoudaba mi lising lisingna khujing oiduna wafam asigi matangda wari narakani fare ai soidana ngangjarage madugi damakta khwaidagi pak sanba mawongda ai babok sing lakna ba thorang tauge
मदुगी असंग सेनफम पुनमक्सु आई पुथोके खल्लो हौजिक आइना नंगोंदा मिया ममांग थोक्तुना करमना वा ngangadage haibatugi matangda amuk makha tana takhigadra mado toklasi nange mahutta ai oina hekta nganglage yarabro roxna nolukna hairai jajare kai khumnajariba thorang pumna magase ubada queen card ki mafamda mipaibu pokhibagum tauki maramdi robin konna khalliba wakhalol aduga chap manana mana wangangbagi thabak ado uthorokpada maga lamba paba ngamgadaba mi amata laite mabu kanana sumai thiba piba ngamloi numitugi numidang wairamado queen card na suzane gi matung induna yamna tonthaba mathauda drama gi stage atugi nakanda chalami maramdi mana khanbada suzane magi oiraroi robin kona mai pakhragani asini लीलाद महक फागी पुबमी अमगी फिजोल दि सेटले अदुबु पुंगनिंगदि महक रोमियो गुम्बा हेरो अमनी हाइना खंजरिबनी महकना चोंग फंदुना तौबा फागी अदुदा बाबोक सिंगना पेंदुना थागतलिबदो ngasidi magi kokta nungsi nungongi awaba wakhal ama khalli haibado kana amatana khangbiramde magi punsida lila yaubada mikup ama phawba pothadaba pamjabado hadak mangonda पाट यामना पीदबा मवोंगी खुईदा इरकपा वारी अदुदा यामना थागलमी मरमदी महक्की कोकता तोंगानबा पोलुम अमा पूरीबनी अमरोमदा रोबिन कोनगी पुंगनिंगी मयाई काबदुदी अंगकपनी महंगना मागी लैजबी थादुना माना खंजरिबा जैक रॉक्स की सकम लांगदुना कुमगदोरिबा पाट अदुना माई पाकलगदी क्वीन कार्ड माना यामना हेना फरबा लीलारोय अमा सुंगसोय सोयदना ओइरगनी महंगना मागी थौरांग अदो माई पाकनी खंजबगा लोइनना सुजानेदा मदो सोयदना येंगबा लाक्पिनबसु हाइजरमी क्वीन कार्ड सु सोयदना लाकनी हाइरे रोबिन कोना अहिंग सुप्पा मागी जैक रॉक सारगा वांगांगदबगी वांगांगदो माई पाकननबा तुमदा हिप्तबा मखै होटनरे ताबिरिबसिंगना रोबिन कोना माबु पामजबदगी तौरिबा थौरांग पुमनमक्तो उरुरगा सुजानेगी पुंगनिंगदा हराउ नुंगाइबा पोक्लमगद्रा हाइबसिगी मतंगदा करिगुम्बा खरा पंजरगदी मसिगी मतंगदा मोट तोंगान तोंगान नगनी अदुबु अखंग हई खरनदी असुमना हाइरी असिगुम्बा फिबम असिददी सुजानेदो माबु फंगलरोय वाजरिबा क्वीन कार्ड की मफमदना हेना नुंसीबा पोक्लकनी मरमदी नुंसीबा हाइबसिदी नापल लोमदा सत्ते नुंसीबा दुगी दमक्ता थामोइदा अवाबा फाउजरिबा दुगी दमक्ता नुंसीबना माई ओनसिलकनी मखोय पुमनमक रोबिन कोना वांगांगदोरिबा एपेबेले साउथ बॉय साइबम फमदुदा सतले शहर मसा दुदा लैरिबा मिपुम खुदिमकना मिहाटपा रॉक्स के असेंगबा सकमदो खंगद्रगसु मियामना सखंगनरिबा फागी पुबा लीलारोय रोबिन कोन बुदी लोइना खंगनगनी अदुना रोबिन कोना जैक रॉक्स माननबा होनबा याबा होनरे मरमदी मागी मसक्तो लोटकदौरिबनी इचम चंबा थोइना साउदबा होल अदुदा रोबिन कोना थुंगलुबा मतम अदुदा महाकु वा nganhananabagi damakta nekliba mi aduna mabu taram taramna okle aduga mangonda hena sauba hol ama thorang tawpham thokpani haina nolukna haikhibado maramdi lakani khalamba babuk sing adugi masingdagi lakliba babuk ki masing aduna yamna henkhre magi wangang bado tagadoriba babuk kayama laknabagi matamasida mahak pothafam ka aduda surup masai ama singduna ngayhak phamduna leire matang sida wari sigi ahan batangkak loisinjare wari sigi ani suba aroi batangkak ado hayeng amuk thagat charake pumnamakpu thagat chari